Eesti värskendab sõnu teest ja puuviljadest, millegi uue algus. Kui sul on lapsed, on sul alati aega. Selle plekiga pead nägema nii palju vaeva. Kas sa oled hull? Ma ei raiska tervet õhtud selle pleki eemaldamisele. Vaata! Vanish on mu lahendus iga pesuga. Ka sina peaksid seda kasutama. Kas ta särk vedeliku sisse ja vaatab tuhandeid mulle. Plek kaob. Wow, kui kiiresti. Kas vaatame, mis televiisorist tuleb? Lisan alati Vanishit pesuvahendile. Aga sina? Proovi ka Vanish Oxy Action Crystal White. Plekid on kadunud ja pesu on laitmatult valge. Koer ja proteesid loomulikult, sest need on abiks neljale koerale viiest, kes kannatavad hambakivist põhjustatud hamba- ja igemehaiguste käes. Sa teed vist nalja. Parem anna mulle pedigriid endast üks tervispulkat, mis aitab vähendada hambakivi teke kuni 80%. Pedigriid endast üks.